Kumusta naman mo diha mga brad? Magpasalamat ko sa inyong mga comments sa atong shoutout video. O niya, karon mauna jud ni ang official shoutout video. Kamu pod sige ra baya mo buhat asa na kanusa naman inyong mga pangalan mo abot sa shoutout kay porting daghan na gyud nga ga-comment, so ato ra ni tanawon sa lihok na to ani ron mga brad. Pero sang primero jud tanan mga brad, magpasalamat jud ko ninyo from the bottom of my heart na nakaabot na jud tag ingon ani nga kuan 23,000 subscribers or followers o niya sa YouTube kay murag 1,400 subscribers na ni-appeal na dito. Palihog lang ko mga brad kanang wala pa naka-appeal sa YouTube, palihog lang og subscribe lang gihapon kay ang mga full content nako moadto jud na sa YouTube o niya ang mga ginagmayng putol-putol nga content diha man na moabot sa TikTok nako. Basta mga brad, so much more to come. Sige na mga brad, musugod na ta sa atong shoutout. Shoutout ni Maricel Carobodela, Lisodas mga pangalan gyud in tao. Gikan sa Tibole, South Cotabato. Shoutout ni MSKT from Davao City. Shoutout ni Sasing Longlong pero walay lugar gibutang. Shoutout ni Evangeline Fama 831 from Davao City. Shoutout ni Emmy 338 ni Lami ko taga Capitol Site. Lami di ko. Shoutout ni Naida from Leyte. Ni Ryan Jai Diamvan. So das mga pangalan gyud. Sinsya mga brad ko mga pangalan di kay na ko maigo jud. Shoutout ni Peter Franz Fernandez from Toril, Davao City. Miol Russell from Davao City. Shoutout to Etsy from Montano, Davao del Sur. Ni Bort Silog from Cebu. Shoutout ni Violi Bernade Dumawel from Santa Ursola, Batingan, Banangonan, Rizal. Shoutout ni Chris Daughtry. Shoutout ni Angeli from Cebu City. Gabe from Wala Gabutang, Asanga City. Shoutout ni Nenen from Zamboanga. Shoutout ni Jed kay gi-idol ko niya. Gi-idol pud ti ka brad. Shoutout ni Ronald Montanez from Nasipit, Agusan del Norte. Ni Momo Basil. Shoutout ni Lucky Tikshop. Ni May Mamangilad 8 from Jeddah. Shoutout ni Abi Pengarit from Abu Dhabi, UAE. Layo na gud to na abta na ni mga brad. Shoutout ni Yang from Cagayan de Oro City. Ni Libra O2 from Davao Occidental. Shoutout ni Mosqueteres Chi. Shoutout ni Peter Franz Fernandez. Or naka-shoutout naman siguro ko niya. Kaduha na siguro ni Ron. Shoutout ni Datu Kolokog from Tagapan Logistics sa Cagayan de Oro. Shoutout ni Justin Atilio. Shoutout ni The Salesman. O may pangalan gibutang pero The Salesman gikan sa Jeddah from Saudi Arabia. Shoutout ni Love Lean from Dubai. Shoutout ni Star Lady gikan sa Pasig man siguro Pasig. Shoutout ni Winnie Basera ni Maria Apolina 478. Shoutout ni Lemuel Lems Aleria Piray gikan sa Bohol. Shoutout ni Eric Alfeche gikan sa Iligan City. Shoutout ni Grace Petiluna Lopez ni Honey Love from GMA Cavite. Shoutout ni Gaming TV ni Judy Ann Baino from Cebu City. Shoutout ni Kikay from Canada. Layo agad na ito na abta na ni mga brad. Canada naman eh. Shoutout ni Rich Burns from Misamis Oriental. Shoutout ni Jofet V. Villacarlos from Panacan, Davao. Neuretic from Lapu-Lapu. Shoutout ni Katie Roma, taga Cebu. Ni Eddie Pitao from Manila. Shoutout ni Viewed Your Profile. Di man ipangan brad. From Banilad Niños, taga Tumunoy, Mualbual. Kuya sa nida. Shoutout ni Jarlitz Lopez 2
gikan ni siya sa Silicon Valley. Shoutout ni Ricol from Mandaue City. Ni Shotoy, taga Davao. Ni Jasper Mibato from Leyte. Shoutout ni Risa Tero Dumalagan og Siman, gikan sa Cebu City. Unya ni ngayo kuno sila pangpalit og bugas. Shoutout ni Chicken Nuggets from Davao Oriental. Inyo ang mga panganin yung ibutang kay maglisod ta ni mga screen name ba. Pwede kay kumugana nga Jason Statham. Shoutout ni Ariam from Butuan City. Ni Marcelina from Jelizon. Murag apelido to da. From Naval Biliran Marcelina Jelizon. Grabe ha lugar. Shoutout ni Mariso Revillo. Ni KJ from Davao del Norte. Ni Honey Love. Wag ibutang asa gikan. Ni Ryzen from Ormoc City, Leyte. Shoutout ni Jennifer Villarde. Shoutout ni Karen Lopez 2784, Consolacion. Shoutout ni Ray Ayan Villarmero. Ni Rosie. Shoutout ni Vengals from Bacoor, Cavite. Shoutout ni Shayajel Barndino from Surigao del Norte. Ni Miss B from Cagayan de Oro City. Shoutout ni Marilyn Torres 887 from Leyte. Ni SM Ken 01. Di pud pangalan pero sige na lang. Shoutout ni sa man ni symbol man ni from Antonio Island Garden, City of Samal. Ayo po ng symbol oy. Shoutout ni Shotoy Amelia Lut Chavez from Mandaue City, Cebu. Shoutout ni Sonics from Emerson, Canada. Shoutout ni Roland. Shoutout ni Sweet and Sour 0421. Huwag butang asagikan. Shoutout ni BE Tuking Edit 04 from Pagadian City. Shoutout ni unsa man ni ininsig man nga mga characters from Cebu. Shoutout ni Ner Camps. Ni Ryan Chill Vibes from Sarangani Province. Shoutout ni Ernie Ayaay, Zamboanga, Sibugay. Shoutout ni Aisa Magantor from Davao. Ni Phoebe Han from Korea, Kuya Usad. Shoutout ni Catalina Amancio from Lapu-Lapu City. Shoutout ni Owen Tabs Kofar Slofar, Sincha Brad from Talisay. Shoutout ni Willie Penonia from Maynila. Shoutout ni Joy Sorbias 2. Ni Roniel from Castillejos ug sa Tagbak, Lubang. Shoutout ni Taurus from Davao City. Ni Ping 2. Ni Josie Ricare Katingnob. Shoutout ni user 59114034806666. Buta nga po nagpangano eh. From Mindanao. Shoutout ni Linlin 966 Pagadian City. Ni Pete gikan sa Cagayan de Oro. Shoutout ni Abay Baldado from Lahug. Shoutout ni Dams. Shoutout ni Mary Joy P. Coralde. Shoutout ni Ron Reyes. Shoutout ni Genevieve Chavez from North Cotabato, Mindanao. Shoutout ni Minerves Blanco from Davao del Sur. Shoutout ni Glenox Shop. Shoutout ni Marsky from Cebu City. Ni SGB from US State, Cuyao. Nanyabot na ta sa Amerika mga brad. Shoutout ni Jonard Caceres Soriano. Soriao di ay. Shoutout ni Neil from Iligan City. Ni Enzondrix Ruiz, taga Cagayan de Oro. Shoutout ni Cardo Shop from Capitol, Cebu City. Ni Ate Normita, taga Polompon, Leyte. Shoutout ni RM9 from Dipolog City. Ni Janet from Pahoa, Hawaii. Chuy, yabot naman ta sa Hawaii sad. Shoutout ni Jasper Mibato. Ni Margil from Pampanga. Shoutout ni Leoy D. Soyenro from Agusan del Sur. Shoutout ni Jane Vlog from Davao, Toril.
Shoutout ni Ladiam27, ni James Kabahog Vogan, Sencha Brad, from Cebu City. Shoutout ni Denyaga Jean, ni Kate Tumazar. Shoutout ni Pangit ni Nay Blue Heart, duha ka bug. Shoutout ni Naira Baba Sarona, daghang kay ga-heart gibutang, walay lugar gibutang, sige na lang. Shoutout ni Baby Amoy. Shoutout ni James Sibugon, ni Christine Babier from Carmen, Cebu. Shoutout ni Charmaine Canoy in FB account. Sobra na to. Shoutout ni Maricel Carbodela, ni Jun Duba. Shoutout ni Emmanuel Lardita, ni Beth 08, ni Gemma Miano. Shoutout ni Bis Vane. Shoutout ni Jovi Balangsag 712 from Negros Oriental. Shoutout ni Phoebe Han, ni Aki from Valenzuela, Manila. Shoutout ni Kikay. Shoutout ni Lorraine, ni Janav79. Shoutout ni Honey Love, ni Yenson from General Santos. Shoutout ni Julius E. Tanya from Siaton Negros, Oriental City. Daghana jud ani mga brad. Shoutout ni Josephine Petras Kui. Shoutout ni Pete. Shoutout ni Mayor Otek, ni Wenceslao Sinyagan from Negros Oriental, ni Vince Salcor. Shoutout ni Mile Medrano 90, ni Kate Tumazar. Shoutout ni TikTok Bites. Shoutout ni Tating from Cotabato, ni Purbida. Shoutout ni Joy Centro 26. Shoutout ni Deads 402. Onya, ang pinakalangas nato nga shoutout diri mga brad kay si Twiddle Didi. Mao na to mga shoutout brad, porting daghana. Mapasalamat ko ninyo mga brad. Please subscribe sa atong YouTube channel kay kini nga shoutout na akong ibuhat karon diha na mo adto sa YouTube. Tanawan niya diri sa taas YouTube ay kalimti ang bell notification para updated mo perme sa bagong content nga mo gawas. See you soon!